arkadaşlar. Şimdi ben bir konuşma yapacağım. Arkadaşlar ben de biliyorum ki bebeğimle ilgili bu aralar hiç video yapmıyorum. Kendisi şurada duruyor. Çok tatlı. Saçını falan topladım yani. Şu an yani bu aralar bebeğime çekmediğimi ben de farkındayım. İyice unutmuşum gene. Arkadaşım gelince Lina bebek ile şuradaki minnoşumuz ile video çekeceğiz. Üstünü falan değiştirdim bir de. Hatta bir gün bebeğimle beraber ev turu bile yapacağım. Bebeğimin yatağı da şurada. Bakın şurada görmüyorsunuz ama bak şimdi. Şurada bir tane kutu var. Oradaki bebeğimin yatağı. Bakın şu kutu. Tamam arkadaşlar. Anladınız değil mi beni? Anne!